karayawan. Ha waktu nakauna, ha hula' panglima, awn hambuuk magtali-anak na nagnakura ha hula'. Amuna sila ini in pagtawagun Sultan. In sila ini hambuuk da in anak, amuna hi Inara, hambuuk da siya anak babai sin Sultan. Hi Inara, sobra in lingkat sin pamayhuan niya, umanggil malaikat, ubus in pagmata niya biya' sapantun bituun ha langit magsinag. Iban in kiyaduhun sin lingkat niya, amun atay puti' niya, minsan unu in hinangun sin tau kaniya, marayaw da in higanti' niya. Ubus, nagmamabuga' pa Tuhan. Ha waktu nawapat in maumaas niya, siya na in simubli nagtaumaas ha kawman. Liyasa niya in kawman niya iban sin manga raayat niya. Hangkan na in pagtabang niya, sibu'-sibu' katan, way pagmiskin, way pagdayahan. Sa ha taykud sin manga karayawan hinang niya, awn da tuud tau makabidda', makaniyat pa umiggil, iban mangibug kaniya. Iyan nila, di' siya tubun magnakura ha hula' natu', bang mayta' siya in daran biya' bantug, bukun ba nakalandu' na in ka-perfect niya? Hambuuk adlaw, papanaw-panaw siya ha kagimbahan, nakakita' siya maas-maas na iyahapdi' iban iyuhuaw. Dihilan niya pagkaun iban na sin tubig. Ubus kimaun sin maas-maas, mabiskay siya nagpinda dagbus, amuna in dimagbus na siya malaikat. Iyan niya kay Inara, "Tumtuma ha, in bunnal karayawan awn iman, bukun ha katawa, bat malaingkan ha kasabar. Bukun katan hinang mu karayawan, magbalik magtuy, sa' in karayawan biya' da kaw ampa nagtanum bigi ha lupa', tagaran mu pa tumubu', lumaggu' ampa siya magbunga." Iban laung sin malaikat, "Pasal awn kaw atay puti', dihilan ta kaw sarakka." Dihilan niya hi Inara sarakka, manahut painting bulawan. In painting ini magsinag ubus ampa imiyan in malaikat, "Bang in niyat sin pangatayan mu marayaw, dahun niya kaw pa dan marayaw. In ikaw in tumabang ha katan na huminang karayawan." Agi sin malaikat ampa nalawa'. Dimatung in adlaw na in hula' piyagnakuran hi Inara, napusud siya sin sobra in tigidlum, hambuuk sukna dayng ha mangi' manghinang-hinang. In manga tau na amun nangbawa-bawa iban nagpasakit kay Inara, amun kiyugdan sin sakit. Wayruun sila kusug umatu. Sa' hi Inara ha katan sakit na kiyalabayan niya, tiyabang niya ra in manga tau katan, sambil na amun manga tau mangi' kaniya. Nagbalik siya timabang minsan in manga tau bakas na nagpahunit kaniya. Ha pasal sin painting iban sin karayawan niya, siminag bigla' pasal didtu naig in sukna. In hula' nagbalik pa biya' sin kaina tagna', simawan. Ha pasal didtu, in manga malisu kan Inara, duun nila natali, bunnal lingkat.